Se gorngv nzengc naaiv mbuo gaux korv leiz-baaix oc. Laengz zingh Ziouv, ih ndorm meih Ziouv yaac beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh beu jienv mbuo norm-norm ziangh hoc, yie mbuo oix jiez gorn fu-sux Ziouv, duqv Ziouv caux mbuo dongh yiem yaac beu jienv yietc zungv duqv njien-youh baengh orn nyei yietc norm ziangh hoc hnangv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih Ziouv dorh naaiv guanh mienh taux meih zoux leiz-baaix nyei dorngx daaih yaac yietc zungv dongh kuh yiem, maiv maaih zeqc maiv naanc deix haih daaih duqv taux naaiv. Maaih deix ninh mbuo maaih zeqc maiv naanc yiem biauv diev kouv, tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih diev duqv jiex ninh mbuo sin zaangc, bun ninh mbuo haih wangc siangx jienv mingh bieqc siang-hnyangx. Tov Ziouv yaac ziux goux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih longx jienv mingh yaac bun ninh mbuo haih nzuonx taux singx dinc daaih baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziangh hoc meih Ziouv beu mbuo caux mbuo dongh yiem yaac daaih mbuo zuqc muangx taux Ziouv nyei Ging-Sou waac bun mbuo hoqc hiuv longx yiem meih Ziouv nza'hmien, yaac meih Ziouv beu jienv dorh nzung nyei bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn koi naaiv norm ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Good morning, baengh orn ndorm. Dauh dauh longx nyei mv fai? Amen. Longx nyei nor, wuov laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei worship team kaav camv dauh nyei. Maaih deix yaac mv longx, maaih deix yaac mingh nziaauc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, wuov maaih Jess taux wuov Kathy tengx jienv mbuo dorh nzung ih hnoi. Tov mbuo jiez sin daaih oc, taux jienv mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, mbuo hnoi oix zuqc ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm ziouc oix ceng ninh, lungh hnaangx yaac oix ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, mba'hnoi mbuo gengh henv ceng Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv. Yesu hnamv, Yesu beiv hnangv yietc diuh wuom. Yie tov Ziouv nduov nzaaux nzengc waaic nyei sic yaac nduov zaux orqv nyei jauv. Yesu beiv hnangv yietc diuh dongh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzaaux duqv hopv, nzaaux nzengc mbuo sic, yaac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Ziouv Ziouv. Mienh nyei hnyouv kaaix benx hnangv sai-ziou, meih ganh daaih lorz Yesu Iu-Mienh nyei Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv, mbuo longc nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoh dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem dongh zuiz-mienh dongh jauv yiem muangx gu'nyuoz, tov Ziouv dorh yie zuqc lorz buatc Ziouv. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoh dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yiem dongh zuiz-mienh dongh jauv yiem muangx gu'nyuoz, tov Ziouv dorh yie zuqc lorz buatc Ziouv. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc baaux zunc ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc baaux zunc ceng Ziouv. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv ninh mienh yiem Dauh nziepc nzingx nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Zipv, naaiv zoux mbuo zipv fin-saeng faaux daaih taan kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm a'hneiv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc, fu-sux Tin-Hungh. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Haleluyaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Ziouv oc. Ziouv za'gengh longx haic mbuo. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, nyienz piano nyei, nyienz guitar nyei, baaux nzung nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziec Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo jangx duqv nyei fai? Hoqc dauh ih hnyangx mbuo gorngv haaix nyungc? 2025 ih hnyangx hoqc dauh. What is the theme for 2025? Hnamv Ziouv, hnamv mienh. Hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh oc. Love God, love people oc. Hoqc dauh ih hnyangx, hoqc dauh ih hnoi yie gorngv taux nyei hoqc dauh. Mbuo aqc jiex nyei hoqc dauh ih hnoi. Laaix zuiz meih maiv duqv bieqc tin-dorngh, se tin-dorngh wuov norm nzaangc dorngx wuov. Weic zuqc tin-dorngh naaic maiv hungh hec bieqc, hnangv nor daaih dorngc nor maah. Mbuo hiuv nyei fai? Sin that keep you out of heaven. Mbuo longx-longx daaih corngh oc. Sienx Yesu mienh yaac maaih deix maiv duqv mingh tin-dorngh. Maiv sienx nyei mienh yaac maiv duqv mingh tin-dorngh. Geix mbuo zuqc bieqc hnyouv taux, some, even Christian, you cannot go heaven, even non-believers too. You know why? Weic haaix diuc? Laaix zuiz meih maiv duqv bieqc tin-dorngh. Laaix zuiz. Zuiz naaic se haaix nyungc? What is the sin prevent you from going heaven? What is the sin? Commit the crime of God. Mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz, mv duqv bieqc tin-dorngh. Weic zuqc ih hnoi nyei hoqc dauh za'gengh aqc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc muangx longx weic haaix diuc mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh. Weic haaix diuc yie sienx Yesu mienh yaac mv duqv bieqc tin-dorngh? Weic haaix diuc? Ih hnoi mbuo mangc taux mv douc Ging-Sou maaih camv nyei, mbuox taux mbuo oc. Lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Haleluyaa! Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, haih zipv duqv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie taan Ziouv nyei doz, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo biux mengh waac, introduction, biux mengh waac. Ih hnoi yie oix gorngv taux aqc jiex nyei hoqc dauh, doqc haic nyei zuiz dangv jienv mbuo maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Today I want to address a crucial topic, deadly sin that can prevent us from entering heaven. Dongh haaix nyungc? Dongh haaix nyungc haih dangv zuqc mbuo? Mbuo mangc gaax oc. Da'yietv ginc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'5 yiemc, Exodus chapter 20, verse 5. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Worship idolatry. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am jealous God, visiting iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei, da'yietv, mbuo maiv dungx zaangc miuc-fangx, fai maiv dungx baaix miuc-fangx, maiv dungx zaangc naaiv deix miuc-fangx, weic zuqc miuc-fangx naaiv se benx da'yietv da'nyeic ginc mbuo gorngv 10 diuh Tin-Hungh nyei lingc. Mbuox taux mbuo naaiv se benx da'nyeic diuc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx gueic njiec baaix miuc-fangx. Even Bible state in here, that's a commandment of God that the number two commandment of God said, we do not bow down to worship idol. Idol se maaih haaix nyungc eix leiz, miuc-fangx naaic maaih haaix nyungc? Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo, yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, heuc mbuo mv dungx nanv ganh nyungc nyei fangx daaih zaangc. The Bible saying that in heaven or the earth, you don't carve yourself any idol to worship. Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo, naaiv nyungc miuc-fangx naaiv, Ziouv Tin-Hungh mv bun mbuo zoux daaih buoqc zaangc. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei biauv mbuo maaih haaix nyungc zih zuiz zuqc Tin-Hungh, dongh haaix nyungc haih benx uix haih benx miuc-fangx nyei jauv, mbuo zuqc guangc nqoi. Anything that's idols in your home or any table at your house, you see that image of idols, you need to throw away. You don't keep it. Weic zuqc Ziouv gorngv, yie nzaeng jienv meih mbuo. Yie nzaeng jienv mbuo. God is jealous God. God, He doesn't want you worship other than God Himself. Is that clear? Tin-Hungh ninh mv bun mbuo oix zaangc dieh nyungc cuotv liuz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh se benx dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, zeix mbuo cuotv daaih. God is create heaven and the earth. God created you, so we need to worship God. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maaih hnyouv buoqc sux ninh fai, maaih hnyouv buoqc zaangc ninh fai, mv maaih hnyouv buoqc zaangc ninh. Tin-Hungh hiuv nyei wuov nyungc. God know everyone here, we sit here, we want to worship God or not. God already knew you. Mbuo nyei hnyouv maaih guv guaix nyei hnyouv fai, longx nyei hnyouv fai, waaic hnyouv, Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv zuqc gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv duqv ndaangc mi'aqv. Anyone we sit here, we want to worship God or not, God already foreknew you. Weic zuqc ih ndorm mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo laanh laanh mienh oix buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv hnamv Ziouv. Zeiz nyei fai? Jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv nor mbuo laanh laanh zueiz jienv naaiv, mbuo mv zeiz hnamv miuc-fangx zeiz haah? Haaix dauh hnamv miuc-fangx yiem naaiv? Maaih haaix dauh hnamv miuc-fangx? Mv maaih orqc. Weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Miuc-fangx naaic, muangx yie porv mengh deix oc. Miuc-fangx naaic, mbuo buatc camv nyei yiem naaiv lungh ndiev. Yie mv gorngv haaix nyungc buoqc zaangc nyei zienh, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo buoqc zaangc nyei zienh naaiv benx miuc-fangx. Miuc-fangx naaic mbuo hiuv duqv maaih haaix nyungc eix leiz nyei fai? Do you know anything that in this world that there all kind, all religions says some that bow down to other idols? But do you know what's the meaning of idol worshiper? Mbuo hiuv duqv naaic miuc-fangx naaic maaih haaix nyungc nyei fai? Miuc-fangx naaic haih caux meih gorngv waac nyei fai? Haaix dauh gorngv miuc-fangx haih caux meih gorngv waac? Who can say the idol can talk to you? Haaix dauh gorngv miuc-fangx naaic maaih m'normh nyei mv baac muangx maiv haiz, maaih m'zing nyei yaac mangc mv buatc? Zeiz haah? Idols, they have ear, cannot hear. They have eye, they cannot see. Is that true? Wuov zanc yie ziouc mv hiuv duqv nyei. Yiem mbuo Janx-Laauv deic-bung naaic, yie buatc maaih norm miuc-fangx nor faix nyei, maaih dauh Janx bun yie daaih. Ninh gorngv naaiv benx meih nyei พระเจ้า nor. Naaiv se zoux meih nyei ziouv, zoux meih zienh naaic. Yie mv hiuv duqv. Wuov zanc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei. Dorh jienv nzuonx mingh gorngv longx haic aqv. Puotv njang nyei daaih don jienv biauv mangc. Ninh gorngv naaic zoux zienh naaic, Ba'jauh nor mbuo gorngv benx zienh nor, benx meih nyei ziouv. Yietc hnoi yie mangc jiex hnoi, naaic ninh gengh zoux ziouv naaic ninh yaac mv buatc ninh dongz aqv. Nor mangc, yie mv buatc ninh dongz. Yie mingh taux yie gorngv, meih gorngv meih zoux ba'jauh caux yie gorngv waac gaax naaic. Gorngv yaac maiv haiz ninh klo. Yie gorngv, aav, norm ba'jauh naaic, naaic hngongx nyei fai naaic. See, back then I have the idol someone give to me that they call idols. I brought it home, put it inside table, and one day they say, "Oh, that's God." So I want to find out. I go talk to the idols. "How are you doing?" or something, talk to me. Nothing, I hear no sound, nothing. I thought that's dumb idol. See? Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo, ninh maaih m'zing nyei mv baac mangc mv buatc, ninh maaih m'normh nyei yaac muangx maiv haiz. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo mv dungx baaix miuc-fangx. Zeiz nyei haah? Aamen nyei fai? Mbuo haiz liuz Ging-Sou ninh gorngv, ninh nzaeng jienv mbuo nyei oc, ninh heuc mbuo mv dungx baaix miuc-fangx. Miuc-fangx naaic maaih m'zing yaac mangc mv buatc oc. Next one. Dongh haaix nyungc dangv jienv mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh? Da'yietv nyungc jangx gorngv miuc-fangx. Da'nyeic, haaix nyungc? Saeng-hienx. Mbuo muangx taux oc, saeng-hienx nyei jauv. Fornication oc, mbuo gorngv nitv doic maiv zeiz dorng jaa nyei mienh. Saeng-hienx naaiv se nitv doic maiv zeiz dorng jaa nyei mienh. Meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv. Fornication, sexual intercourse between people not married to each other. Or do you know that the wrongdoers will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither the sexually immoral or adulterer, nor adulteress, nor men who have sexual with men. Mbuo haiz nyei fai? Saeng-hienx nyei mienh se mbuo gorngv taux dorn caux sieqv, ninh mbuo mv dorng jaa, la'guaih bueix doic. Naaiv mbuo gorngv houh saeng sieqv dorn nyei zuiz aqv. Ging-Sou gorngv mbuo benx houh saeng sieqv dorn, fai mbuo mv dorng jaa mienh aah, mv dungx la'guaih bueix doic, mv dungx la'guaih hienx doic. Zoux naaiv nyungc gong nyei mienh, tin-dorngh mv maaih ninh mbuo nyei buonc. Okay, you hear that? Boy and girls that you're not married, you're not supposed to sleep with each other. Bible state clearly, if you do that, the heaven is not your place. Okay? Da'faam ginc hienx oc, mbuo gorngv taux hienx, hienx auv hienx nqox. Mv joux waac, Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo, Lomaa Sou 13 zaang da'9 yiemc, leiz-latc gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox. Matv^taai da'5 zaang 27 yiemc, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Adultery, the commandments, you shall not commit adultery. Matthew 5:27, you have heard that it was said, you shall not commit adultery. Ging-Sou mengh mengh nyei nuqv taux hienx auv hienx nqox. Mbuo maaih jienv auv mv baac mbuo mingh hienx mienh nyei auv. Mbuo maaih jienv nqox, mbuo mingh hienx mienh nyei nqox. Ging-Sou gorngv dongh naaiv nyungc mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv aqv. Mbuo haiz nyei fai? Naaiv se aqc jiex nyei waac, aqc jiex nyei Ging-Sou. Yietc hnyangx fai buo hnyangx yie zunh nzunc hnangv, mbuo hiuv aqv. 2, 3 years, I just preach one time, just remind our church, remind our members. You know, sometimes we forgot, right? Nzunc baav mbuo la'kuqv mingh gorngv, o, zoux duqv nyei lorqc nor wuov. Zoux duqv nyei lorqc nor. Ging-Sou gorngv zoux maiv duqv nor oc. Naaiv mbuo ganh gorngv zoux duqv, mv baac Ging-Sou gorngv maiv duqv. Agree? Haaix dauh gorngv zoux duqv, sung buoz mangc gaax. No one. Haaix dauh gorngv zoux mv duqv, sung buoz mangc gaax. Okay, you obey Bible, obey God. Thank you. Praise God. Da'feix ginc mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv se aengx dongh naaiv yietc nyungc oc. Dongh setv saeng. Mbuo haiz jiex haah? Mv joux waac naaiv ndo haic, a'duqv faan haic. Naaiv yie longx-longx zorqv mienh nyei waac daaih nqa'haav dongh haaix joux waac, ninh mbuo gorngv homosexuality, homosexuality. Za'gengh aqc haic. Mv joux waac mbuo mienh waac hnangv nor haih gorngv daaih longc. Yie gorngv cuotv daaih, yie gorngv dongh setv saeng. Muangx gaax oc. Yiem Yutv mv buonv sou, da'1 zaang da'7 yiemc. So^ndom caux Go^mo^laa caux weih gormx wuov deix zingh nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo ziouc zuqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz dingc zuiz zoux nyungc zeiv donv mienh. Just as Sodom and Gomorrah and the surrounding cities, which likewise indulged in sexual immorality and pursued unnatural desire, serve as example by undergoing punishment of eternal fire. Mbuo haiz nyei fai? Dongh setv saeng naaic dongh haaix nyungc? Dongh setv saeng naaic dongh haaix nyungc? Ih naaiv mbuo haih gorngv duqv cuotv nyei fai? Ok, janx naaic haaix nyungc ga'naaiv waac ga'tei naaic? Ok, mbuo haiz jiex nyei oc. Mienh dongh joux waac naaic mbuo gorngv m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nor wuov, mbuo haiz jiex oc. Mbuo gorngv dongh joux waac naaiv, m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'jangc, m'sieqv. Se yie youx haic joux waac mv oix gorngv naaic. Gorngv naaic haih dorngc nyei oc. Weic zuqc mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo jangx duqv nyei haaix dauh hungh diex nqoi leiz bun longx? Ok, good. President Obama, ninh cuotv leiz daaih, ninh mingh taux Supreme Court gorngv taux bun taux mienh haih maaih dongh setv saeng naaiv, bun ninh mbuo haih dorng duqv jaa, m'jangc longc duqv m'jangc, m'sieqv longc duqv m'sieqv. Ninh mbuo cuotv leiz daaih, benx leiz daaih. Mv baac Ging-Sou mv hiuv taux mv deix jauv. Ging-Sou Tin-Hungh gorngv longc maiv duqv nor, zoux maiv duqv, mv maaih hnangv nor, cingx daaih ninh mbuo zuqc buov wuov norm zingh wuov, Sodom Gomorrah wuov norm zingh wuov, weic zuqc ninh mbuo maaih m'sieqv longc m'sieqv, m'jangc longc m'jangc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih buov norm zingh, buov mietc, buov qui nzengc, daaih donv mbuo, heuc mbuo mv zuqc zoux taux mv deix jauv. Naaiv se gorngv mbuo hmuangv doic haaix laanh, hmuangv doic mbuo fu'jueiv guaav fun mingh taux mv bung ndau, yangh taux mv bouc jauv, mbuo zuqc dingh ninh mbuo. Geix mbuo benx ong-gux, benx die benx maa, mbuo zuqc dingh ninh mbuo. Anyone in the families that your children, grandchildren walk in this way, okay? Walk in this way, it's not according God's word. You have to stop them. Okay? You have to stop them. Se gorngv mbuo mv dingh ninh mbuo, ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv nor, nqa'haav laai ninh mbuo zuqc mingh siouc kouv. Ninh mbuo nyei buonc mv maaih yiem tin-dorngh aqv. Ninh mbuo buonc oix zuqc mingh yiem siouc kouv nyei dorngx. Your parents, you know, you need to stop them. If you don't stop, at the last day, they will go into punishment. Okay? Jiex mingh maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv se da'hmz ginc zoux maiv zingx, dishonesty, okay? Cuotv Ipv Sou, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, or his male or female servant, his ox or donkey, anything that belongs to your neighbor. Haiz nyei fai? Ging-Sou se gorngv mbuo zoux hnyouv maiv zingx, mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh, mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nqox, tin-dorngh guoqv maiv maaih mbuo nyei buonc. Understand that? If anyone's that covet your neighbor's house, your neighbor's wife, your neighbor's children, your neighbor's stuff, whatever it is, heaven's not your place, okay? Remember that. Mbuo oix zuqc zoux hnyouv zingx. Jangx longx oc. I hmuangv oix zuqc zoux hnyouv zingx bun doic. Remember that your husband and wife, you need be honest to each other. Don't cheat. Hear that? Mv dungx, mienh waac haaix nor gorngv aac? Se maiv dungx, maiv dungx hnyouv aac. Yie oix mbuo gorngv nyei aac. Maiv dungx pienx meih mbuo nyei auv aac. Mv dungx pienx meih mbuo nyei nqox aac. Hiuv aac. Dorng jienv jaa i hmuangv naaic, meih zuqc taaih yie, yie zuqc taaih meih. Hipv^lu Ging-Sou 13 zaang gorngv, mbuo zuqc taaih mbuo nyei auv, zuqc taaih mbuo nyei nqox. Zeiz haac? See, Hebrews, book of Hebrews state that we have to respect wife and your husband. You have to respect each other. Don't put your wife down. Don't put your husband down. Okay? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, tin-dorngh guoqv maiv maaih mbuo nyei buonc. Da'luoqc ginc, muangx longx oc. Se gorngv mbuo zoux mv deix jauv, tin-dorngh guoqv yaac maiv maaih mbuo nyei dorngx. Gorngv waac-huv fai gorngv waac-waaic, foul language. Matv^taai Sou 12 zaang 34 yiemc, meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh, hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Foul language. You brood of vipers. How can you are evil say anything good? The mouth speaks what the heart is full of. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo Tin-Hungh bun mbuo gorngv longx nyei waac yiem mbuo nzuih. Tin-Hungh bun mbuo gorngv kuv waac yiem mbuo nzuih cuotv. Tin-Hungh mv bun mbuo gorngv waac-waaic yiem mbuo nyei nzuih cuotv. Se gorngv mbuo gorngv waac mv benx nyei waac, Ging-Sou nyei waac gorngv benx naang-doqc, wuov ndui naang-doqc. Mbuo haiz nyei fai? Ging-Sou yaac mbuox mbuo, kuv biouv mv haih ziangh waaic nyei biouv. Kuv ndiangx ninh yaac mv ziangh biouv-waaic. Kuv ndiangx cuotv daaih ninh zuqc ziangh kuv nyei biouv hnangv. Waaic nyei ndiangx ninh cuotv daaih ninh ziangh waaic nyei biouv. Mbuo haiz nyei, longx ceng Tin-Hungh nyei waac caux taaih mienh nyei waac yietc zungv yiem wuov sung nzuih cuotv. You know that when you have the good heart, that you can speak good word toward your brother or sister. But sometimes you have bad attitude, bad heart, they come out bad word. That's not respect. Gengh hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo mv dungx gorngv waac-waaic fai waac-doqc, waac-ciouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc simv taux mv deix jauv oc. Mbuo mv dungx gorngv doqc mienh, mbuo mv dungx gorngv waac-huv, mbuo mv dungx gorngv doqc mienh. Mbuo mv horpc zuqc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo zoux taux mv deix jauv, tin-dorngh guoqv mv maaih mbuo nyei buonc. Mbuo daaih mv tiuv nyungc, mbuo nyei hnyouv daaih hnangv loz nor, mv tiuv cingx daaih hnangv nor oc. Mbuo mangc taux setv mueiz waac oc. Setv mueiz waac, naaiv nyungc zuiz haih dorh mbuo leih go Tin-Hungh, yaac dangv jienv mbuo maiv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac corc se maaih lamh hnamv nyei, goiv hnyouv guangc zuiz, zoux forv-zeih yaac guinh nzuonx daaih zoux horpc caux mbuo nyei Tin-Hungh. This kind of sin can lead us away from God and prevent us from entering heaven. But there is hope, repentance, and turning away from these sins. They are the key restoring your relationship with God. Se maaih ziangh hoc nyei, se gorngv mbuo zoux naaiv diuc jauv waaic nyei ziangh hoc, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih guangc waaic nyei sic, guangc mv benx nyei jauv daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo aengx haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong, bun mbuo aengx haih duqv mingh tin-dorngh oc. Giduc mienh maiv dungx baaix miuc-fangx. Jangx jienv oc. Giduc mienh oix zuqc dingh hienx auv hienx nqox nyei jauv. Da'faam, guangc maiv dungx caux jiu doic. Naaiv se dongh hnyungv dongh wuov ninh mbuo oix maaih saeng-hienx nyei jauv, deix jauv oix zuqc dingh njiec, oix zuqc dingh nyei. Se gorngv taux hnangv nor, lorz tengx, lorz horqc kuinx sai fai fin-saeng tengx mienh, tengx nyei mienh tengx oc. One, Christians do not bow down to idols. Here are some ways to stop adultery as Christian. End the relationship completely. Da'feix, meih ganh laengz jiex waac caux auv fai nqox, ei jienv ceix dorng jaa nyei jauv longx faaux. Meih nyiemc zuiz nzengc bun Tin-Hungh. Renew your vow with your wife and husband. Commit to making your marriage good again. Surrender all your will to God. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se dongh naaiv aqv. Mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, aqc haic nyei Ging-Sou nyei waac, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie buo hnyangx yie zunh nzunc hnangv nyei. Yie hiuv duqv mbuo yaac mv maaih haaix dauh oix zoux lorqc. Waaic nyei jauv nor mv maaih haaix dauh oix zoux. Se gorngv mbuo zoux waaic nyei jauv nor, tin-dorngh guoqv yaac mv maaih mbuo nyei buonc oc. Hnangv nor naaiv mbuo yaac zuqc faix fim nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc faix fim taux deix jauv oc. Maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux weic taux mv bouc ndau nyei fai? Se gorngv mbuo haiz maiv haaix dauh laengz oc. Everyone want to cover. Hnangv nor mbuo daaih gorngv mbuo zuqc daux gaux Tin-Hungh. Yie yaac mv hiuv mbuo zoux waaic nyei jauv. Mbuo zoux mbuo ganh hiuv oc. For those who ever commit this kind crime or this kind sin, that you know your heart, okay? You know yourself and you know God. Bible said you don't do it. Okay? If you sin against God, this is time. You can ask God forgive you this moment. You ask God forgive you, God will forgive you. After God forgive you, stop doing it, okay? Don't do it. If you go back, you sin again. Se gorngv meih dingh liuz meih mv dungx zoux, meih gengh mv dungx zoux aqv, mv dungx da'nqaang yangh bouc ndau nyei aqv. Yangh naaic ninh maiv ndutv nyei aqv, zuiz naaic ninh tor jienv meih ndortv hnangv. Ninh mv bun meih duqv faaux nyei, okay? Zuiz naaic baeng mbuo ndortv hnangv. Jangx jienv naaic oc. Okay, mbuo daux gaux oc, daux gaux. Haa^le^lu^yaa, Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, dor-zic Ziouv nyei en. Laengz zingh Zaangc Diex ih hnoi bun yie duqv taan taux dongh haaix nyungc zuiz dangv jienv yie mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ziouv aac, maaih i biaa juqv nyungc zuiz gorngv daaih camv nyei. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo, njaaux yie mbuo, donv yie mbuo. Se gorngv haaix laanh mienh zoux naaiv nyungc zuiz, Ziouv aac, bun ninh mbuo oix zuqc goiv ninh mbuo hnyouv, oix zuqc dingh njiec, bun ninh mbuo mv dungx zoux naaiv deix waaic nyei jauv. Se gorngv zoux naaiv deix mv benx nyei sic, Tin-Hungh yaac mv guangc bun ninh mbuo. Ninh mbuo yaac tin-dorngh guoqv yaac mv maaih ninh mbuo nyei buonc. Ziouv aac, dongh ninh mbuo haaix dauh zoux ziqc zuiz, Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih nyiemc ninh mbuo ganh nyei zuiz, haih zoux horpc caux Ziouv, zoux horpc tov Ziouv guangc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo yaac mv dungx zoux mingh mbuo hingv. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex, dorh ziqc Ziouv en yie fungx nzengc naaiv deix yietc zungv waaic nyei sic an Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang laanh laanh, bun yie mbuo dangv jienv, bun yie mbuo haih dingh waaic nyei jauv oc. Zaangc Diex, laengz zingh dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.